Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi nigo araikerane Ekero otumegete chirangi chia Crown Paints, eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores. The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe, kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Ah, ah, ah. Niache Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Chinsa ikomi igoro, mwanche omure o Getembe Television bwairire buya ande onsi ase otosonchete korwa. Eke nekionga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e naende toiranire iga iga tokomanya egati aria abere kagwateka gose agenderete gwateka korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii anene mono korwa ensemo eria ya siasa. Barnabas Ndari korwa estudio ya kabere inche nkorokwa Catherine Nyaboga, Wilson Makori korwa ase omonwa bw'ebimanyererio, YouTube, notore buna Getembe TV, Facebook notore buna Getembe TV, naboigo gose emetandao yonsi y'ejamii tonyore buna Getembe TV erio onyare kogenderera kobwatia naboigo gosoncha emerobero yonsi ya Getembe TV tonyara gotigara magega. Na togochaka omorai bw'ense ya Kenya omosike Daktari William Samoei Ruto na abarai bande nigo baikerana aase ekanisa ya ACK edayosisi ya Embu ase omoyega bwogochangera emiaka biogochengera emiaka emerongo etato na etano goika ekanisa eyio yachagetigwe na goikera magega yaye nigo bagenda ase omoyega bw'ogochengera erio gosiira obwagachi bw'amaagacho y'ekanisa eyio. Gokwana korwa ensemo eyio, omosike Ruto nigo aigerera obwagachi bw'ekanisa obwo bogendererete ase ensemo ya State House omochie o Nairobi ase amochire egati y'abarai baria babekire siasa ase obwagachi bw'ekanisa eyio na goteba chibesa chirache koagacha ekanisa eyio teri chirache korwa ase eserekari korende nigo chirache korwa aase omofuko oye omonyene na egento ekenene kerirete ere gochaka koagacha ekanisa eyio nigo yarenge ororo korwa kare na teri ere onyarete koagacha na konya nigo yabeire gekogota chinkwana chi'omosike Ruto aase embeo. Pale State House sio mimi peke yangu nakaa. Niko na familia karibu 300 wafanyikazi wa pale, tuko na familia za maaskari wa pale. Hata saa hizi nikiongea hapa, tuko na kanisa, na mimi sikuanzisha kanisa, inaendelea kule State House, tuko mpaka na Sunday school. Shida moja tu, ile kanisa iko pale State House ni ya mabati. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Embu, nyinyi mmenialika hapa tukuje tujenge kanisa ya mabati? Sasa mimi niwasaidie tujenge kanisa hapa nzuri, alafu mnataka kanisa ya State House ibaki ya mabati? Surely, yaani sijui watu, hata mimi nashangaa watu wananiuliza nini. Mimi sijakuja kuanzisha kanisa State House, nimekuta kanisa ikiendelea. Nimekuja pale nikakuta State House ni nyumba ilijengwa miaka 120 iliyopita. Ile mbao ilikuwa imewekwa siku hiyo imeoza hapo State House, paa inatoka maji. Nikasema wacha nirekebishe kanisa ya kutosha watu 300 inaweza kufika shilingi bilioni kama hii kanisa ya, kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million. Kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Ile kanisa tunajenga pale, sijui hawa watu wametoa wapi mabilioni. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale, na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. Ile kitu nimefanya tu, nimesema badala ya kuwa kanisa ya mabati, wacha tujenge kanisa kama ile yenu mko naye ya mawe. Ile chaplain, tuko na chaplain ambaye anaendelea mpaka saa hii. Nilimkuta pale, si mimi kumwandika, nilimkuta pale akiwa chaplain. Ataendelea tu na hiyo kanisa vile ilivyo. Na nimesema hatutatumia pesa ya serikali kujenga ile kanisa. Chingaki echi echio omosike Ruto nigo akwanera omorobiri ocha ase arure okoboria gochia ase abakenya kogenderera kwerikia na omorobiri oyo buna enchera eyemo ya okonyora oborwe oborwaria bwa bosa chingaki bakogenda ase chinyagitari. Ruto nigo atianire buna nigo arache gokora obokurumi bonsi obokurumi obu bore ase obwachakigwe ase obo ase omorobiri oyo ocha ande mono ase chinyagitari chia abanyene ase goikera bono iga chinyagitari goetania eribu eyemo chiabeire chigosiekwa eyemage ya chinyagitari echio gosaba abakenya gose abarwaire chibesa chingaki bakogenda chinyagitari anene mono chingaki chire babeire ose abanto baria banyarire kwerekia ase omorobiri oyo. Ruto bono nigo aborire abakenya bonsi ande mono bari berurikire ase omorobiri oyo chingaki bakogenda ase chinyagitari tibaba bagwakana besa chinde chionsi chiri bakonyara bagosabwa korende ribaga riaye koripotia nyagitari ende yonsi gose monyagitari onde bwensi orabasabe chibesa anyare kobabwenia. Na ukijiandikisha unajiandikisha bure, alafu ukijiandikisha unaenda kwa hospitali level 1, level 2, level 3, level 4. Unaenda pale unatibiwa na mtu asikuulize pesa yeyote. Nataka mnisikize kwa makini. Mtu asikuulize pesa yeyote, kwa sababu sasa tumetoa pesa ya serikali na tumeambia kila hospitali mwananchi akikuja atibiwe, sisi kama serikali tutatoa pesa ya kulipa gharama ya ule mwananchi amekuja pale kutibiwa. Alafu ya pili, pale kwa SHIF tumesema ya kwamba wale wako na uwezo mkubwa watalipa zaidi, wale wako na uwezo wa chini. Hapo ndio nataka tuelewane kabisa. Unajua tuko na mahospitali wako na ujeuri. Mwananchi anaenda pale wanamtibu, alafu wanamwambia lipa pesa 200, 100, 300, 500. Mwananchi, kabla hujalipa pesa, kabla hujalipa pesa yeyote, tafadhali eleza serikali ya kwamba nimeenda hospitali fulani, wameniuliza pesa, ndio tupambane na wao. Tayari kuna mahospitali 1000 tumefunga ya private kwa sababu wanafanya ukora. Wakati tunalipia wananchi, wao wanaenda kucharge wananchi na wanafile returns ambayo sio ya ukweli. Tunataka tushirikiane hivyo, kwa sababu nia yangu na serikali ya Kenya ni kuhakikisha ya kwamba matibabu isiwe haki ya matajiri na wale wanaweza. Matibabu ni haki ya kila Mkenya, yule ako na uwezo na yule ambaye hana uwezo. Na mtu akikuuliza pale, mweleze, nilisikia kwa masikio yangu rais wa Kenya akisema nitakuja hospitali nitibiwe na niende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mowaziri bw'obokoreri bw'eserekari omosike Geoffrey Ruku nigo arure egekuro egetindi gochia ase abakori emeremo b'eserekari abwo batache goikerana chiabisi chiabo rituko ria ankio. Gokwana korwa Embu Ruku nigo atebire rituko ria ankio tari holiday na nere buya abakori emeremo b'eserekari baike chiabisi chiabo gochakera ense yabo nenusu chiamambi goikera chinsa 11 chiamorogoba eri kwenena obokoreri gochia ase abakenya. Ase bono atianire na goteba nigo arache gokora etaro ya mobasokano gochia egati ye chiabisi na ase abakora emeremo bari bataranyorekana ase batanyorekane bare chiabisi nigo barache kwenyora ase akong'u. On all the public servants in the Republic of Kenya that Article 10 of our Constitution and Article 232 of our Constitution, which talks about the values and the principles of public service. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya. In Nairobi, we are expected to report work as per the Human Resource Policies and Procedures Manual of Public Service 2016 tells us. Ofisi ni saa mbili, kufunga ni 5 p.m. Pale Mombasa kufungua ni 7:30. Kwenda lunch pale Mombasa ni 12:30. Pale Garissa Northeastern kufungua ofisi ni 7:30. Kufunga kwenda lunch ni 12:30. That is what the Human Resource Policies and Procedures Manual for Public Service 2016 calls us, all of us, the public servants of the Republic of Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanasema ya kwamba ati kesho is a public holiday, we are expected to be in our offices at the required time according to the policies put in place. Na mimi kama waziri wa public service, mnajua ya kwamba I'm doing spot checks. Haujui nitaamkia wapi kesho, na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation as the required time. It is extremely important we do what is required to serve the people of the Republic of Kenya with dedication, because we are called to exactly do that. Baraikoro ase ekaunti ya Nairobi nigo babwatokire ebirengerero biabo igoro ya rituko ria ankio ase abanto barachie korobekana erio koinyora rituko ria sabasaba. Gati abarai abo nigo barure okoboria gochia ase abanyanyimbo kobekera abakenya ane mono abanto ama ose kobeka oborendi ase amari ya abakenya nabo igo ase baborire barure okoboria gochia ase abanto bara bari barachie korobekana koenekia omorembe gose korobekana ase eng'encho ere engiya. Kenya, tabaki baki wa Kenya, na lazima sisi kama Wakenya tujipende. Tusipojipenda tutachoma nchi yetu, na kuchoma nchi yetu ni mara moja, kuijenga tena itakuwa ni ngumu. So tunahitaji kesho polisi wajibuke kwa kwamba kuchunga mali ya wafanyabiashara. For those that will exercise their rights tomorrow, right? The headlines that are trying to steer more division, right? Which I've called the media out for that, right? Are not going to help this country. I know that there's also, from the messages that I've gotten, I know that there's a lot of people that are funding this, this kind of movements in our country from outside. It's taken a political turn. Politicians are infiltrating what was your movement last year. It no longer has a Gen Z face. It no longer has a youth face of this country. It is a competition that has all the political connotation in it. Big battle is coming in 2027. Go out there when we are registering as voters. Go out there and register to vote. That is where the main battle will be. It will not be found in the street. Lakini cha muhimu ni kuweka meza wazi, kukaribisha kila mtu, tuweze kuweka maoni ya kila mtu kwa upamoja, ili tuweze kupata mwelekeo wa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Hatungetaka Kenya ibadilike iwe kama Sudan, hatungetaka Kenya iwe kama Haiti, hatungetaka Kenya iwe kama Somalia. Mowaziri bw'oborendi bwaime omosike Onesmus Kipchumba Murkomen nigo arure ase egetogo chia ase abakenya gotwara obwamate obuya gati yabo amo na abanyanyimbo. Gokwana korwa ekanisa ya St Augustine Mwanika Catholic egotoka Tigania West ekaunti ya Meru chingaki aikerana emisa ase ekerisia ekio. Murkomen nigo atebire ewizara y'obochenu nebwate ekerenga gose nigo erache kogenderera kobeka oborendi ase abakenya nabo igo ase arwo egekura egetini gochia ase abanto baria barache kogenda goturubania omorembe bwensi ya Kenya ane mono chingaki chiokorobekana. Tunataka police station za Kenya ikuwe ni police station ambayo inaunganisha Wakenya na, na, na polisi. Watu waishi kama ndugu na dada kwa hiyo police station, watembeleane, ikuwe na community policing kati ya OCS na ofisa wake, wakuwe na uhusiano nzuri na wananchi wa sehemu hiyo. Na nyinyi wananchi mkiona hata askari pale ako na shida namna hii, anataka apelekewe ndizi ama apelekewe nini, mnatembeleana. Hiyo ndio uhusiano nzuri. Askari pia wakuwe na information nzuri na wananchi kwa mambo ya kazi ya kudumisha amani kwa taifa letu. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Tunataka nchi yetu ikuwe ni nchi ya amani. Na waomba wale wote wanajaribu kusema maandamano Jumatatu ama siku yoyote ingine yenye napanga, kujeni kwa maandamano kwa njia ya amani. Mtu aseme mambo yake kwa njia ya amani, alafu nchi yetu iende ikasonga mbele. Ningependa kuhakikishia Wakenya kwamba nchi yetu na wizara yetu na serikali yetu iko na nia bora ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanadumu na kudumisha amani. Hatuna nia ya kudhuru mtu yoyote, hakuna nia ya kudhuru mtu yoyote. Nia yetu ni kuhakikisha nchi yetu imekaa kwa amani, na nisiposimama imara na tusiposimama imara, hatutapata nchi ya kupatia watoto wetu na watoto watoto wetu. Na kwa hivyo mimi na viongozi wote ambao katika idara hii tutasimama imara kidete kuhakikisha kwamba mwananchi analindwa, mwananchi ana mali yake inalindwa. Chiabutokire chitarika 15 igoro ye chinsa 10 chiabono omorogobo omwancho omorigereria gwikira gabu nongo chigwikira omwero bwa ekionga chinsa 10 ase enchera ere ya obweng'e omoerio Wilson Makori nere onkonya korwa ase omonwa bwa emanyerero Barnabas Ndari korwa studio ya kabe nere boigo ogendete koenekia buna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera ere ya obwekero nchengero gwa Catherine Nyabuga ase ekagetari egetambe ndoche DJ Waima na kaka Sungura baikire ime ya studio nigo barache gokoira ase emisa enchenu onyare goseseniwa omorogo boyiga omochenu bwa Jumapili. Bye bye, tomerane rituko ria ankio. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gross naboigo versatile mat, MRM. Mbabwate live ayio agoman na design. Mbabwate iga chikala buna charcoal grey, brick red, All red, maroon, blue na green. Tambe bw'amabati nigo bo amo nokogania roma. Ebinto binde boigo ebio bikoba ogotumeka ngaki chi'ogoakerania amabati iga ase ao tota ase ORM onya kwerorera amabati akomenya ase ayio agocha naboigo ayio ora Sore ase bwango erio orusupu gegotoka.